Klara? Júr. Qoyshı, mama, ózińiz kire berińizshi. Ne? Bara ber, otıraman mashinada. Sheshe, keshe qaynaǵanıń kewline tiyip aldım ba, baqırarın baqırıp bolıp, qattı ayap kettim-aw. Qoysh, qaynaǵanı kórsem, báleni kórgendey bolaman, al. Assalawma áleykum, ashpa. Kúni menen sizdi maqtap atırmız ǵoy, kóp jasaydı ekensiz, ya? Haw? Awa. Bar, kórpeshe áke. Áke, maǵan ber, shayın qoya bersin. Oybay, ashpa, kelemen dep aytpapsız-aw. Aytsańız boladı bir awız. Haw, aǵam qáne? Qaynaǵam ba? Kósheniń jas úlkenleri menen júrgen shıǵar. Haw, ashpa. Assalawma áleykum. Qalaysań, Quday? Qalay, densawlıqlarıń jaqsı ma? Jaqsı. Shay quydıń ba, ashpa? Islam qayaqta? Jumısta edi. Onda sizlerge aytıp kete qoyayın. Ajaǵamnıń búytip boydaq bolıp júrgeni bolmaydı. Ne, nege? Haw, he nege dep, hámmemizdi úyli-jaylı qıldı, kele keltirdi, oqıttı, hámmemizge járdem berdi, ayaǵımızǵa turǵızdı hámmemizdi. Endi búytip qoymaytın shıǵarmız? Úylendireyik. Qaynaǵa úylense, qaq jasaydı, sıymaydı ǵoy. Ashpa, ajaǵamdı úylendiriwin úylendirdik deyik. Ketektey jayǵa bárimiz qayaqtan sıyamız? Balalar házir lagerde, ol hesh gáp. Kelgennen keyin ne boladı? Sıymasańız, kvartira izlep shıǵıń.